Nyob zoo tag nrho ib tsoom niam ib tsoom txiv ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Ntawm no kuv yuav los piav ib txoj dab neeg muaj lub npe hais tias yog vim li cas dav thiaj li noj qaib. Puag thaum ub, qaib tsis txawj noj kab peb txig yeeb, liaj dav los tsis paub noj qaib. Muaj ib lub hav zoov uas loj kawg nkaus uas muaj ib tug dav, nws nyob rau hauv lub hav zoov ntawd. Tom qab ntawd nws tau muaj peb lub qe nws puag daug, nws niaj hnub mus nrhiav noj rau ntawm lub hav zoov ntawd. Muaj ib tag kis ua cas nws sawv mus nrhiav noj, ua cas nws saib nws tus tub ntxawg mob hnyav heev li. Nws thiaj li tau sab laj rau nws tus niam hluas tias, Ub niam hluas, yog vim li cas kuv tus tub ntxawg mob heev npaum li no? Yog tias nws mob heev npaum li no, koj puas paub muaj kws kho mob nyob rau qhov twg thaj tsam no? No ces tus niam hluas dav thiaj li teb rau tus niam laus, Txhob txhawj niam laus, kuv paub ib tug kws kho mob, kuv mam coj wb mus nrhiav. Ces tus niam hluas coj tus niam laus nkawd ya mus lauj. Mus txog kiag ntawm tus kws kho mob, tus kws kho mob nws tab tom tawm ziab tshav nyob rau ntawm ib yav cav loj. Tus kws kho mob no yog ib tug kab peb txig yeeb loj kawg. Tuaj txog ntua thiaj li hais rau tias, Ub kws kho mob kab peb txig yeeb, kuv tus niam laus tus me tub ntxawg nws mob hnyav heev li, thiaj li xav thov kev pab los ntawm koj. Yog li koj puas xyeej khoom pab kuv tus niam laus wb? Ces kab peb txig yeeb thiaj teb rau hais tias, Ob, koj tus niam laus los kuv paub zoo, txhob txhawj, kuv mam li mus pab nws. Tab sis ntawm kuv txoj ncauj ke yuav tuaj pab neb mas muaj ib niam txiv qaib na mas kuv ntshai kawg, yog kuv tuaj mas ntshe qaib yuav noj kuv. No ces tus niam hluas dav thiaj li teb rau tias, Ob, kws kho mob, koj txhob txhawj, kuv mam sau ib daim ntawv no rau koj tais rau ntawm koj ob tug ciaj na. No ces tus niam hluas dav sau hais tias, Koj txhob noj kuv, kuv mus pab dav tus me tub ntxawg xwb. No ces sau rau ntawm kab peb txig, tais rau ntawm kab peb txig tus ciaj ces, Koj tuaj ces qaib tsis noj koj lawm los mas, koj tuaj wb mus ua ntej lawm na, vim tias wb txhawj tus me tub tom tsev heev. No ces nkawd thiaj tau mus ua ntej lawm. Ces nkawd mus txog rau tom chaw ub nkawd nyob ntev, kab peb txig yeeb tsis txawj tuaj ces tus niam laus thiaj li hais rau tus niam hluas tias, Ub niam hluas, koj sim rov qab mus saib seb ua li cas rau kws kho mob lawm, yog vim li cas nws ho tsis txawj tuaj li? No ces tus kws kho mob kab peb txig yeeb nws tuaj ceev tshaj plaws tuaj tab sis mas tuaj txog ntawm qaib lub tsev lauj ces pom ib niam txiv qaib nyob rau tod ces tus kab peb txig yeeb ntshai heev. Ntawm tus qaib lub vaj loog mas muaj ib tsob ntoo loj. Ces tus kab peb txig yeeb tuaj tuaj txog ntua ntawd, ib niam txiv qaib ntawd pom dheev kab peb txig yeeb, ib niam txiv qaib ntawd tsaug kiag tus kab peb txig yeeb ntshai heev nws nce hlo rau saum tsob ntoo. Ces daim ntawv poob nthav rau hauv ces tus muam poj qaib los xauj kiag ho ntis tas lawm lauj. Ces ho pom qhov ntawd hais tias, Noj kuv. Tiag tiag mas daim ntawv lawv sau tias txhob noj kuv no tab sis mas ntis tas lawm ces poj qaib pom qhov tias noj kuv no ces kab peb txig yeeb xav hais tias qaib twb saib daim ntawv tas lawm ces nqis los tej yuav tsis noj no ces kab peb txig yeeb nqis loo los ces qaib muab kab peb txig yeeb tos noj lauj. Ces tus niam hluas dav tuaj pom ces tus niam hluas dav poob siab nthav, Ub, ub, yog vim li cas qaib ho muab tus kws kho mob kab peb txig yeeb noj lawm? Twb sau daim ntawv thov tib si li ntawd ua cas tseem muab noj thiab? Ub, yog li no ntshe yuav tau mus qhia niam laus no ces thiaj li mus txog ntua tom tus niam laus qhia kiag rau tus niam laus, tus niam laus chim heev vim hais tias muab kab peb txig yeeb noj ces kab peb txig yeeb tuaj kho tsis tau nws tus me nyuam lawm. Dav chim siab heev, txij hnub ntawd kiag los dav thiaj li tau tom qaib noj, ho qaib los thiaj li noj kab peb txig yeeb hnub ntawd los thiab. Dav chim heev dav thiaj li noj qaib txij hnub ntawd los, pom tsis tau qaib pom thaum twg ces tom noj. Ces vim yog qaib muab kab peb txig yeeb noj, dav thiaj li tau chim dav thiaj li tau noj qaib thiab. Txoj dab neeg no los xaus li no xwb, mam sib ntsib dua rau lwm txoj. Ua tsaug ntau.